Kang Agriculture Technologist, Mr. Alan Solieza, nagikan sa Municipal Agriculture's Office. Sir, good morning. Good morning, Ugyon Zoila, kag good morning man sa aton mga viewers kag tagpalamati. Kumusta ang opisina naton subong, sir? Subong ti, may mga nag-inquire to, no, parte sa mga concerns nila, no, sa Municipal Agriculture Office, especially ang Rice Farmer Financial Assistance natun dyan, no. So, isa dyan tulad nga gina-cater natun dyan sa opisina. And at the same time, ang mga concerns natun sa crop insurance, no, nga may mga reported damages sila, so naga-report sila sa opisina. And i-update ko man ang atun mga farmers kag tagpalamati, no, regarding sa programa sa mais, no, corn program giya sa Santa Barbara, no. So, sang nagligad nga first week kang January, no, may mga, ang atun nga Farmers Association, ang Santa Barbara Corn Cluster Farmers Association, nakabaton sila sang mga farm machineries, no? So, ang una gid ang atun nga corn sheller, no? Sa mag-shell kita kang atun mais, no? So, isa ran ka importante man nga machineries nga dapat may dyan kara nga atun nga Farmers Association para nga mapadasig nanda ang pagpadpad kang atun mais, no? And subong, no, tungod nga ang concern natun basta gani summer kag naga-effect pa subong ang El Niño, tubig gid, no? So, ang Department of Agriculture naghatag man sa aton sang isa ka unit sang pump and engine, no? Para nga mabuligan man natun ang mga corn farmers natun, no, nga ang anda mais, no, mapadasig na nga mapatubigan. So, so far, amo ran ang nabaton natun. Then, to follow ang isa pa gid, no, ang corn mill, no, galingan kang mais. Kay ti, sa tulad, Ugyon Zoila, medyo burubahado lang atun mais, no? So, in order nga mabuligan natun sanda nga mapataas ang presyo na, no? So, kon galingan natun ran, gamahal run, no, ang presyo na. So far, ang presyo tulad ka mais, 17, pero kon magaling mo run gani, ma-crack mo run, may time nga nagalab-ot sa 40 to 42 ang per kilo, no? So, amo ran ang value na nga matao, no? So, si DA nagapangita gid ka pamaagi para nga mabuligan man, no, nga mapataas ang income kang atun farmer, no? Paagi kara dyan, no, madugangan gid ang income nanda, no? Paagi sa pag-process into cracked corn or grits nga dyan, no? Corn grits. So, isa ran nga ginahatag man nga assistance subong ni Department of Agriculture kag sang atun Municipal Agriculture Office, Ugyon Zoila. Mangkot lang ko, sir, kumusta tulad ang atun nga patubas sa atun nga mais? Okay bala? Subong, base sa gin-submit namun nga data kang nagligad nga second week of January, no? So, sang 2023, may ara kita nga rapit 500 metric tons nga yellow corn nga na kuan, patubas giya sa Santa Barbara. Then, ang aton nga sweet corn, no, dya kita kadya nagtaas, no. Ara kita sa 1,800 metric tons, no. Medyo mataas-taas ang aton nga patubas sa sweet corn, no. Kay ti, kung baligya natun ang sweet corn, dara ra tana ang panit na, Ugyon Zoila mo. Amo ra nga medyo mabug-at, no. Then, sa pellet natun, mga pigmented corn natun, naglab-ot man sa mga 600 metric tons ang atun nga yield, no. So, kon lantawon natun, into peso value, mga almost mga 50 million man karan, no, ang gina-contribute nga kwarta, no, giya sa mga corn farmers natun yearly, no. Amo ran ang ma-generate na nga income sa atun mga mangunguma. Giya sa may Santa Barbara, sir? Giya sa Santa Barbara. Wow. Ang good man gali ang atun nga kita sa corn, no? So, kumpara mo, sir, sa atun nga rice production kag corn production naton, ano ang mas manami nga kalidad or kon ano manami nga produksyon? Depende sa area, ugyon Zoila, no? So, paras kara ti kon suitable gid tana sa, paras kara mga balud natun giya ti suitable gid tana sa mais. So, gina-prefer gid natun nga ti ang mais gid tana karan ang nami nga itanum natun kay ti productive tana ang mais, no? Gakinahanglan tana ti gamay nga tubig, no? Especially sa tulad nga timpo nga kulang ang tubig, no? Mais tana karan ang daw suitable gid, no? Pero kung sa mga area nga may patubig, no, kag medyo duro ang tubig, so paray karan ang daw may potential gid, no, nga pwede itanum, no. So, depende sa area nga ginatamnan natun, no. Pero kon sa padasig-dasig tana kuan, magpatubas bala, no? Ti dasig tana ang mais, no? So, ang timpo bala nga isagudon nimo ang tanum, no? Mas dasig tana ang mais kay ti paras karan kon sweet corn kag mga pilit natun nga dya, 60 to 70 days lang harvest karan mo. Ang paray tana ti kis-a 90 to 100, no? So, amo ron nga medyo depende sa sitwasyon, no, kon ano ang area nga daw nahiligan mo gid. Pero kon ako takun, tungod nga manugmais takun, no, kag ang linya ko mais, mais gid ang mas nami sa paray, kay dasig tana ang kwarta anay sa mais. So, ibalik ta anay, sir, ha? Kay kag-ina nagpagbukas ang aton nga programa, naghambal ka nga may ara kita sang assistance nga ginahatag sa aton nga mga rice farmers. Ngaa, sir, ha, nagapangayo sila sang assistance para sa? May mga subong abi, no, kay ang sa RCEP natun dya, no, Rice Competitive Enhancement Fund nga dya, ang isa kadya nga, ang mga sobra kadya nga mga pundo nanda, ginahatag nanda ran sa atun mga farmer, no, in terms of sa financial, no, financial assistance, no. So, ang qualified nga mga farmer, no, makabaton sanda karan 5,000, no. So, 5,000 pesos, no? Kon basta kuan ka lang, no, qualified ka, no, kag may ID ka nga ginhatag si DA, no? So, isa da ran nga hanggud ang tsansa mo nga makabaton ka kang financial assistance, no? So, sa giya sa Santa Barbara, may ara kita 1,200 plus nga beneficiary. So, amo ran ang ginatao, ga-inquire ang mga iban nga mga farmer. Kay ti, ang iban, bag-o na lang mabaton ang card nanda. So, amo ran ga-inquire sanda kon paano ang proseso kang pag-withdraw bala kang 5,000 nga financial assistance. So, ang CDA ang ginahambal mo, sir, ang cooperative? Ang ano, ma'am? Ang CDA, hambal mo, ano na siya, buot silingon sa CDA? Ang RFFA? Hindi, hindi. Nagmuno ko about sa CDA, ano na siya, sir, ang card nila, CDA? Ang card nila daw ID na nila, at the same time, ga-serve na as ATM. Ah, okay. So, kon may ara ka nga mabaton nga card, no, ID card, kag serve as ATM, so, hanggud ang tsansa makabaton ka man kara kang RFFA. Kay dyan mo kara, pwede mo ra ma-withdraw sa mga ATM or tuya sa Western Union. Sin-o ang mga qualified natun, sir, nga mga farmers? So, ang qualified natun nga mga farmer, ang mga farmer nga may area nga 2 hectare below, no? So, isa ran ka una nga criteria nanda, no? Then, kon si farmer nakaparegister sang 2021, way back until 2019, no? So, 2019 to 2021, sigurado gid may may assistance sanda nga mabaton, no. So, ang iban abi, ang dya man ay may mga concern man abi ugyon Zoila, nga ang iban di kabaton. Tungod nga kadamo abi sang farmer natun sa Santa Barbara, no? So, almost mga, ang na-register natun tulad, mga sobra run 4,000, no? Pero ti tungod nga sa kaduruhon, ang atun abi nga allocation dyan lang sa mga 1,200. So, duro man gihapon nga mga farmer natun ang way mataw-an. So, buot hambalon, 1,200 lang tulad ang qualified. So, 4,000 ang aton nga mga rice farmers. Ang rice farmers naton, sir, lain man ang numbers nanda, lain man ang number sa aton nga mga corn farmers? So, ang corn farmer tana lain man, no? Kon corn farmer ka, o ti, lain man ang imo nga window karon nga sa programa mo. Ang dya tana, ang ana tana nga RFFA nga dya sa rice farmer lang tana dya. Okay. So, nag-mention siya kag-ina, sir, with regards sa aton nga mga, ano bala, ang corn sheller naton, pump and engine. So, ano siya mga kabaranggayan or mga cluster naton nga barangay, sir, ang naka-avail sini? May cluster bala? So, bali, kabilugan dya nga mga manugmais, no? May asosasyon sa lagi, no? Okay. Sa Santa Barbara, amo dya ang Santa Barbara Corn Cluster Farmers Association, no? So, ang mga membro kadya gi halin sa lain-lain nga mga kabaranggayan nga nagatanum kang mais, no? So, tungod nga ang dya nga mga farm machineries daw may gina-require man sila nga number of farmer bala. At least, ang ginhatagan ni DA region, at least ang mga farmer nga may, ang mga farmers association nga may areas 75 hectares pasaka, no? Kag ang membro nanda more than 50 farmers, no? So, dya sa Santa Barbara, ti gamay-gamay man lang atun mga sa kabaranggayan, gamay-gamay man lang nga farmer natun ang gatanum kang mais mo. So, amo ra nga gintingob natun sanda para maka-avail sanda kang dya nga mga farm machineries, no, sa atun Department of Agriculture. Sa diin dya, sir, nahalin? So, ang dya nga kuan, nga mga machineries, halin gid dya sa Department of Agriculture Corn Program. So, gintao gid dya kanaton gid sa may Santa Barbara. So, hambal mo kaina, may ginapaabot pa gid kita nga one unit kang corn mill? Yes, so may ginapaabot pa gid kita nga one unit nga corn mill. Kay ti, para nga ang atun nga mga corn farmers, gi mabuligan man natun sanda, no, mapataas, no, kay ti tulad daw nubo, no? Kung lantawon nimo, nubo pa gani ang presyo ka mais sang sa paray ta, di kay ang paray tana galab-ot 23 pesos per kilo, no? Si mais natun tana, dyan lang sa 17 to 19 pesos, no? So, paagi kadya, mapataas natun ang value kang atun mais, no? Kay sir, go ahead, sir. Paagi sa paggaling, no? Pag-convert natun into cracked corn kag mga corn grits nga dya. Kay man, eksperto ka, Sir Alan, sa with regard sa mais naton ukon corn. Para kanimo, sir, ano ang nami nga variety? Sa mga yellow corn? Sa mga yellow corn. Kung sa yellow corn, ti, duro kita pilian tulad, no? May mga bag-o kita tulad, no? Luwas sa mga tradisyonal natun nga dya nga mga yellow corn, may mga genetically modified kita tulad nga mga mais, no? Nga medyo daw hiyang gid sa atun nga kondisyon gid, no? So, depende tana sa atun nga manugmais kung ano anda nga preferred nga kuan, kung gusto nanda GMO, ti GMO, no? Ginarekomendahan natun sanda kang mga mais nga mga bag-o tulad nga variety. Hybrid siya, pero GMO ni siya, no? Pero kung si farmer tana gusto run tana magtanum kang mga OPV corn ukon open pollinated variety, may mga varieties man kita, no, nga ginapanghatag sa anda, no. So, sa hybrid natun tulad, may ana ka Bayer ukon Dekalb nga mga varieties, may mga Pioneer, may mga ana kang Syngenta nga varieties, no. So, amo ran ang mga variety tulad nga daw pinakanami, no, mga nami dya nga mga varieties, no. Then, sa atun ta nga mga sweet corn, no, amo dya tulad nga naga-conduct kita kadya kang mga corn varietal demo ugyon Zoila. Kay para nga ma-guide-an natun sanda, no? guide-an natun sanda kon ano nga mga varieties gid ang nami, no? Kay sa March kadya, Ugyon Zoila, may kuan kita, no? May field day activity kita nga himuon, no? Kay subong, may ara kita nga gina-conduct nga corn techno demo, no? Dya sa may Barangay Agutayan. So, ang corn techno demo natun, compose ni siya sang 10 varieties nga yellow corn, five varieties nga sweet corn, kag five varieties man nga mga pigmented glutinous corn bala, Ugyon Zoila. Amo dyang mga purple natun nga varieties, ang mga batik-batik, kag may mga pilit man kita, no, nga pure white lang kita na, no. So, didto sa demo natun, mapakita natun ra kananda, no, kag makapili tana si farmer kung ano ana gusto, no, nga mga baridad, no. Kay ti, outright to sa field, may mga tanum kita, no, nga ipakita, kag mapili tana to si farmer, no. Depende sa anda tana nga nagustuhan to. Kag at the same time, ti ang purpose na kadya nga malantaw natun kon diin gid nga mga baridad kato ang may taas nga patubas, may taas ang adaptability, kag kon taas ana nga yield, ti ang tsansa mataas man ang income na nga matao sa atun mga farmers, no. So by March, amo dyang atun nga activity, hanggud mga activity sa mais, no, nga himuon, no, para nga ma-showcase man natun ang atun tatun nga produkto gid, no. Kay ti kon ang iban nga mga munisipyo, pares kadya kang Leon, Alimodian, vegetable anda to nga produkto, no. So, giya tana sa atun sa may Santa Barbara, luwas sa paray, mais, no, ang isa run nga ginatutukan natun gid. Kay diya kita kadya nakilala, no, giya sa Santa Barbara, no, ang pagtanum kang mga pilit kag mga sweet corn kadya nga mais. So, ma-Mais Fest kita, sir, March? So, by March, sa March 15, amo ron ang tentative schedule natun sa atun field day. Oh. Amo ron ang activity natun dya sa may Barangay Agutayan, sa mismo sa field gid to. Sa field, sa gintamnan gid natun ka mais, no? Para at least makita gid na aktual kang atun farmer, no? Kag may mga lain-lain kita to nga mga activity pa gid, Ugyon Zoila, no? May ma-demonstrate to nga mga company, no, kang anda nga mga drone, no? Mga bag-o dya nga pamaagi kang pagpanguma, Ugyon Zoila, no? So, sang una, no, ga-spray kita, paagi lang sa mga knapsack sprayer nga dyan, no, mag-abono kita, knapsack sprayer lang ginagamit natun. Dya tana may drone run, no? May drone run nga pwede natun mapakita to sa atun farmer, no? So, may mga private company nga ma-conduct to ka demo, no? Then, at the same time, may mga seed company man to nga mabaligya, no, kang anda nga mga seeds, no? So, indi lang mais, kundi mga vegetable crops natun. Then, by 17, tentative schedule gihapon, amo ro ang atun nga mais festival, no? O, daw it all you can gihapon, Ugyon Zoila, ang setup kang atun nga giya sa atun plaza. Sir, curious lang gid ako, no? Magluwas sa aton nga Mais Festival, which is nga very nami man kay nagligad nga tuig, ginhimo man naton daya. So, ang curious lang gid ako, pagkatapos ang harvest ninyo kang mga mais, sa diin nyo ginabagsak? Usually, may mga trader run kita karan, Ugyon Zoila, no? So, sanda mismo gaagto gid, ang nami karan ay sanda mismo nagaagto gid sa kanatun, no? Magpamakal, no? Ti, waay ra gid man, daw gamay lang gid ang atun nga concern karyan, no? Nga ang iban nga mga farmer natun, waay ti baligyaan bala, no? Kay ti sanda mismo, ang mga trader mismo gaagto gid kanatun, no? Kag magbakal, no? Kay ti amo ran nga naman-an nanda ang sa Santa Barbara, amo lang ran ang gawa ang nagatanum kang mais nga sige-sige bala, no? Nga adlaw-adlaw, no, kung gusto mo magkaun ka mais, gusto mo magbakal, giya tana Santa Barbara, may baklun ka gid, no? So, unlike sa iban nga mga munisipyo nga ti, seasonal, no? Amo ran, no? Ang daw advantage lang natun giya Santa Barbara. So, na-mention mo kag-ina, sir, with regards sa drone bala, drone spray gid man to? May ipakita sanda to, no, kung paano sanda mag-apply, no, kang mga i-demonstrate nanda nga anda produkto, mga foliar fertilizer nanda nga dya, no. So, isa dya to nga makita natun, ipakita kang isa ka private company, no. Then at the same time, ti may mga i-demonstrate man sanda to, no, ang iban nga mga private company, no, in terms sa pag-apply man kang mga herbicides, no? Kay ti isa man dya nga concern sa mais abi, ugyon Suila, luwas sa mga peste nga dya, ang problema gid kang manugmais natun hilamon, no? So, ti kung pahilamunan mo ran, may isa lang ka 10,000, 15,000, may gastuhon ka karadyan sa pahilamon, no? Pero ti kung nagamit ka kang mga herbicide, dasig lang, no? So, gamay lang ang imo nga mga expenses kung herbicide ang gamitun mo, no? So, depende tana si farmer, no? Prefer na tanda. So, may mga lain-lain to nga mga private company nga gusto mag-demo man o kon i-showcase man nanda ang anda produkto sa hilamon, no? So, isa man dya nga makita to kang atun mga manugmais, no? So, all in all, amo dyang gusto natun nga matabo, nga ma-educate natun atun farmer, ma-guide natun ang atun farmer kung paano nanda pa gid mapanami ang anda nga pagpanguma sa mais. Sir, mamangkot lang ko. Ano ti may dyan kita nga mga rice farmers, corn farmers naton, nagapananom ka mga laswa naton, prutas. So, may magaabot bala ang tion, sir, parehas bala sa mga northern part kang Pilipinas, nga nagapananom sanda sang sibuyas, bombay, amo ran bala. Nagakatabo man dya kanaton ra? Nagapananom kita sibuyas, bombay? Actually, amo ran dad ang isa man nga itutukan natun, no, ang i-explore natun ang pagtanum bala nga dya kang bombay, no. Kay ti giya tana sa Santa Barbara daw may mga area nga pares ka isa natun ka farmer man giya sa may Barangay Miraga, no, si, mensyonar ko lang si Jimmy nga Sudaria, no. Mga few years ago, nagatanum ra ka kwan, nagatanum ra kang bombay, no. So, tungod nga abi, ugyon Suila, kung sa mga bugas ra bala o kung sa mga tinig-ang, no, ang dyang pagtanum ka bombay, kung dya sa opisina, medyo arsitin dya kuno nga variety, no? Kay daw budlay bala, daw way pa gid ti, sa kanamun nga side, no? Sa namun nga mga technician, daw way pa gid ti expert karadyan nga mag-guide kang atun farmer, no? So, next year siguro, sa amo dya nga mga next year, o kon sa amo dya nga tuig gali, no? Ma-request kami sa Department of Agriculture nga ma-conduct bala kang training sanda regarding sa onion production nga dya, no? Kay ang mga atun mga technician na willing man sanda kadya nga magtudlo dad sa atun mga farmer, pero ti tungod nga medyo lain tana kadya abi ang technology na kumparar mo sa mais kag sa mga paray natun kadya, kag sa mga vegetable. So, dapat may nagakaigo gid man, may nagakaigo kitang technology kadya, no, nga tun-an anay para nga maka-supervise kita, no. Pero so far, way gid, no. Nag-try kami kadya last time nga mag-coordinate sa iban nga mga seed company para nga mag-supervise dad sa techno-demo sa Bombay, pero nag-commit sanda nga tulad nga tuig, no, 2024, amo dya nga tuig sanda makuan, mabulig kanatun, no. So, kon si DA, amo man dya tulad ang ginatutukan ni DA, no, nga isa ka crops nga gusto da man ipadaruhon dya sa Iloilo, no, kay ti man-an di ba natun kang nagligad nga mga tinuig to, no, nagtaas gid ang presyo kang Bombay nga dya, no. So, sa dya guro nga tuig, ugyon Suila, matigayon gid ra nga ma-conduct kita ka technology demonstration sa pagsagod kang onion ukon Bombay dya sa atun nga munisipyo. Kabay pa, sir, ma-invite kamo nga eksperto para man nga magluwas sa aton mga ginpananom diri sa may, man, syempre, ang weather daw pare-parehos man lang, di ba? Pare-parehas man lang, no? Kay ang actually, kon lantawon mo, ang Bombay gani, ginatanum man nanda ra mo. Ginakuan nanda, no? Ginapatubo nanda anay bala, no? Ginahunol nanda anay karan. Then, pag-abot mga 30 to 45 days karan, amo ra pag-transplant nanda. So, ginabati na man ran ang taramnan, no? Daw parehas man ka magtanum ka bala ka paray, no? Pero ti, amo ra ni ang mga teknolohiya na kon paano magpang-abono, ano ang timing na karan, ano ang mga iban pa gid nga ra nga klase ka abono gamitun, no? Ano nga mga variety, no? Daw amo ran ang daw kulang kanatun gid, no? So, amo ran nga dapat sakto man kitang ihibalo karan, no, nga tun-an anay antes nga magtudlo man kita sa atun farmer, no. Kay ti, akuon ta man sa indi, kis-a medyo may amo ran ang indi kita kuno tanan expert man sa pagtanum, no, sa field, no. Kay ang Bombay abi lain gid man ang technology na karan, no, compared sa iban nga crops. Sa inyo nga techno demo, sir, indi bala may dyan kamo mga private companies nga ginapang-invite, di ba? Yes, so. Ano ang andang gina-present kadya, sir, mga binhi nanda ukon andang mga fertilizers? Usually, depende sa kwan, no? Depende sa, ang dya sa atun nga corn techno demo nga dya kalabanan kadya gi mga seed company, no? Ang gina-tap natun kadya, no? Kay ti, dyan kananda gahalin ang mga mais nga ginatanum natun, no? So, usually sanda karan gina-tap natun, no? So, ang iban tana nga mga private company, mga foliar fertilizer bala kadya, no? So, kon kaisa gasakay-sakay sanda karadya, no, nga para nga makilala man ang anda nga produkto, no? And amo pa gid ra, no, ang mga chemical company, especially ang mga may mga produkto nga para sa hilamon nga intended para sa mais, no? So, gina-tap man natun sanda karan para nga ang concern ni farmer parte sa hilamon, mabuligan gid natun sanda. Now, curious lang, sir. Ti, for example, bi, may dyan bi kamo nanamian nga kumpanya nga magamit sa ila mga seedlings o ila man dira mga chemical, ano ni sa isa lang ka bilog ginabuul ninyo o kon maskin sin-o lang magustuhan nyo? Kon ga-contribute lang sanda kay ti lapad ang area natun ug yun sila. So, may tatlo kita to ka lain-lain nga varieties, no? Corn type, no? And at the same time, may isa pa gid gali, no? Waay ko pa gid mahambal. May seed production area man kita tiya, no? So, makita man ra to kang atun farmer ang seed production area natun, no, during sa activity. So, amo ran nga mga pwede natun i-apply ang anda mga produkto, parehas kara kon foliar fertilizer, no? So, pwede natun ra nga ang isa tana nga company, tiya natun ibutang sa seed production area natun, ang iban tana dya sa yellow corn natun nga area, sa may pilit natun, kag sa atun man nga sweet corn, no? So, pwede natun sanda kara mabuka-buka, no? Para nga kundi ang tanan nga mga participating company, maka-participate man sanda to, makaplastar man sanda, makapakita man sanda kang anda nga mga produkto to. Kag ti, at the same time, mabuligan man natun ang atun farmer, no? Kon ano nga mga produkto gid ang nami karadyan nga suitable sa pagtanum kang atun mais nga dya. Nagapatigayon man kamo, sir, sang soil test? Isa ran nga services nga gina-carried out man kang opisina, no? So, whether nga using chemical nga pag-analysis or pwede man nga daw electronic based, no? So, sa mga electronic based natun nga dya, may mga data lang karan nga itao si farmer, no, like kon pira ang ginagamit na nga abono, land prep na, ano nga mga crops ang gusto nang itanum. So, may mga tools da kara tulad, no? May mga modern nga application da kara tulad nga pwede maka-determine kag maka-generate kang recommendation kon ano nga abono ang i-apply nanda, no? High-tech run gali kita tulad, sir. Oo. Pero may dyan man kita, kung gusto nanda nga manual, may dyan man kita nga manual, no? Nga ginahimo natun ran nga ma-soil sampling anay kita. Then, ginabutang natun ran sa mga chemical agents nga dya nga maka-detect, no? Paras kara kon ano ang kataasun kang pH na, ano ran ang nitrogen, phosphorus, potassium nga kuan, nga kinahanglanun na, high bala ran, low, medium or low, no? So, kon high, may certain recommendation, medium, kag low, may certain recommendation man ra nga i-generate ang naga-analyze kara, no? Pero kon ang sa mga app tana nga dya, dasig lang ra tana, no? Within mga 5 to 10 minutes, tapos na ran ang pag-analyze, no? No? So, ang negative lang tana garing sa kuan, sa mga application based nga dya, no, app based nga pag-analyze kang soil requirements. Kay ti kon sala ang imo recommendation, ang sala gali ang imo nga ma-input nga data, sala ang matao mo nga mga paras kara pagpang-abono mo, kon mga practices mo. So, galain man ang kuan, galain man ang recommendation, no? So, amo ran nga ginahambalan gid namun dya ang mga farmer nga kon gusto nanda accurate, so dapat accurate man nga mga information itao da kanamun, no? Para nga daw kon di gid man daw zero-zero gid, at least medyo 90% or 80% ang accuracy kang recommendation nga matao namun kananda. Okay, thank you gid, Sir Alan. Sir, mangkot lang ko update sang aton nga mga pag-utilize bala sang idle lands natun diri. So far, sige-sige man gyapon, no? Kada technician may anda sanda nga mga farmer nga gina-supervise, no? Kag amo ra ni daw, may ara kita 12 to 14 farmers nga naga-participate, no? Kag lain-lain man nga crops, no? So ginalimit lang namun at least mga two to three crops ang tanum nanda. Para nga ti indi man budlay i-kuan bala, isagudon. Sagudon ang atun nga mga tanum. Kay ti kon tama kadamo, daw kis-a daw budlayan ka man, no? Kapin pa kon mga high maintenance nga mga tanum, no? Ang i-establish mo, no? Kay kon mga isa, duha, o duha or tatlo lang ka variety, ti tama, I mean, ka crops, manageable ra ka tama, no? Way pa ti naka-harvest, sir? Subong may mga kuan kita, may mga farmer kita nga sige-sige harvest, no? So, kay ti ginapasunod lang nanda ra, no? So, kon may mga farmer kita nga ti ang naga-establish una kang, like, for example, mga lawig edad na nga mga tanum, no? Then, amat-amat lang, no, pagtapos na to establish kang lawig nga edad na nga tanum, matanum ra man kang una-una abi, no, para nga daw may ideya atun farmer. Kon nagatanum ka kang pakbet, no? So, ang pinakauna mo karon dapat nga itanum ang kalabasa, kay ti ang kalabasa tana 85 to 90 days ra ang edad na, no? Then, isunod mo karon ang imo nga tarong, kay ang tarong daw mga 60 days ra, no? Then, ang mga amargoso mo, latoy mo, ang okra mo, no? Medyo dunganan mo sanda karan kay dasig lang tana karan, no? So, amo ran ang flow, no? Pero ang usual karan ginatanum, ang una gid ang kalabasa kon lawig edad na, no? Para nga ti, samtang ginasagod mo, daw indi bala tama gid kakutoy, no? Bisan sa bunyaganay lang kay ti, ang iban tana nga tanum ga-require na nga duro bunyag na, ang iban tana gamay man lang, no? So, para nga daw indi gid man tama ka gid kakutoy kanimo. So, amo ran usual nga gina-practice na kang mga atun mga partner. Okay. Thank you very much gid, Sir Alan. Sir, may ara pa bala ako wala napamangkot sa imo? Then, ang atun nga, kuan eh, ang atun nga more progress gid sa may Daga. Okay. So, makita nyo man, may daw Makita nyo man siguro sa amun post, no, ugyon Zoila, no? So, pwede nyo man masundan run sa mga post namun to. Kay tulad, siguro, tulad gani naga-harvest ra kami to, no? May mga talong ra kita to, may mga amargoso, no, nga gina-harvest, no? So, ang iban kara by February, full bloom ra kita. So, amo ra, no, kon gusto kang atun farmer man malantaw tong atun nga mga tanum to nga ginaplastar to, o kon gina-establish to sa may Daga Eco Park, no. Pwede gid sanda to kabisita, no. Ang amun to gani, indi gid man kuon gid nga daw high maintenance gid, no, kundi ginaplastar namun nga ang atun mga ordinaryo, mga farmer, bala masunod man nanda. No, kay ti kon tama gid ka, iban tana ti gusto nanda butangan gid ka mga plastic mulch kadya, no, para indi magtubo ilang kuan. Pero kon tidto tana daw usual lang nga indi gid tama gid kaduro ang gastos ni farmer bala. Okay. Thank you very much gid, Sir Alan. Sir, update sa aton nga anti-rabies vaccine. Kumusta? Subong, no, ang atun nga vaccination, dya run kita, no, tanan nga mga poblasyon area, siguro ubos na na, no. Last Tuesday nga, last Monday ang atun nga kick-off, no. So, ginpasunod nanda, no, ang mga kabarangayan dya sa poblasyon, no. So, ang schedule, amo ra na ang pwede man natun run ugyon Zoila guro i-post, no, sa inyo nga sa Radyo Ugyon page, no. So, i-provide lang namun gid sa inyo para nga ma-guide-an man ang atun farmer, no. Kay tulad ang man-an ko dya sa may poblasyon, amo ra ginauna natun tulad, no. So, daw tulad guro ang Zone 6 nga area, no? Kay base to sa schedule nanda daw amo tong nakita ko nga area nga ginakandakan nanda tulad kang vaccination. So, ti so far ang target natun tulad, mabakunahan natun ang 70% ka populasyon kang ayam dya sa Santa Barbara, no? So, may ara kita more than 10,000 dose, no, kang vaccine, no, sa atun mga ayam gid, no. So, ang schedule natun, i-post na natun sa inyo Ugyon page, no, sa page kang Radyo Ugyon. And at the same time, ang amun, no, gina-announce man namun run sa mga kabarangayan, no, kung san-o gid ang anda nga schedule para at least ma-prepare man nanda bala ang anda nga mga ayam, no, ayam kang mga farmer. Kay ti budlay man ugyon Zoila mag-vaccine kon ang mga tag-iya bala ka ayam, indi tana magkaput kang anda ayam, no? Kay iban tana, gusto tana kami pa makaput, no? Ang mga vaccinator natun makaput, no? So, dapat ang tag-iya gid tana kara makaput kang anda ayam. Kay ti dapat kon gasagod ka ayam, mangin responsable ka man. Kay basi bala mangagat bala, sir. Di ba? Kay ti syempre, ma-injection ka pa lang mo, wala pa injeksyonan, basi mangagat run bala. Daw kabudlay man. So, asa sa aton nga mga pinalangga nga mga pumuluyo, may mga hinuptanan nga mga ayam, sir, nga sila mismo ang magkapot samtang nagapa-vaccine. Kay sanda gid ay dapat, anda ayam mo, ti, kami taman, indi kami karan. Although kon kis-a may mga busal man karan nga giya, no, kon daw tama gid kahulagan bala or daw baris bala ang mga ayam. So, kis-a iban kara ginabusalan, no. Pero ti ang responsable gid tana karan nga magkaput ang tag-iya gid tana. No, kay ti, indi gani tana magkaput nga sanda ang tag-iya, kami pa, no. So, amo ra nang isa ang budlay. Kay iban tana nga mga tag-iya ka ayam gapangakig bala kon indi kuno ko, indi kami pa kuno ang makaput dapat, no. So, amo ra ginapamaan namun nga dapat sanda gid nanda ma-handle kang anda ayam. Kay gusto na tanan-tanan obrahun ninyo. So, amo ra, no. So, ginapamaan lang namun kananda, no. Then, ang schedule, i-announce lang giya sa atun istasyon, kag sa amun man, no, magpa-barangay kami, gina-announce man namun lang sa, gina-remind man natun ang mga barangay official. Okay. So, thank you very much gid, Sir Alan. Sir, may yara ka pa idugang? Sa mga, Sa atun pa gid nga mga sa kabarangayan natun bala, no? Subong ti, aware naman kita nga ang El Niño naga-effect ra gid, no? So, kon may mga concerns kamo, no, regarding sa El Niño program, ang mga El Niño mitigation plan, no, mga adaptation nga dya nga mga activities, no. So, pwede kamo ka-inquire sa Municipal Agriculture Office, no, para nga ma-guide-an namun kamo kung ano atun himuon, no, during sa amo kadya nga mga timpo, no. Kay ti man-an natun, ang El Niño nga dya, daw anggid kadya ang halit na kanatun kon indi natun man ma-full utilize ang tubig, no, dya sa atun mga resources dyan sa atun nga kabarangayan, no. So, kon ano nga mga crops ang pwede itanum, no, pwede gid namun kamo mataw-an ka recommendation, no, giya sa Municipal Agriculture. Inquire lang kamo sa inyo mga technician o kon adto kamo giya sa Municipal Agriculture Office. So, madamo gid nga salamat, Ugyon Sheila, kag madamo man nga salamat sa tagpalamati natun, no, sa pagsubaybay kadya kang atun nga programa giya sa Radyo Ugyon. Okay. Sir Early, dayon, sir, nga pagpangagda para sa imo nga Corn Festival or Mais Festival? Okay, no? So, tentative pa man lang dya, Ugyon Sheila, no? Pero ang sa atun, no, sa March 15 nga dya, no? May field day kita nga himuon didto, no, dya gid mismo sa Barangay Agutayan, sa cornfield gid natun, no, amo ron ang schedule natun, no, ka field day, March 15, no, tentative. Then, sa ang Eat All You Can kag ang Mais Festival mismo, hiwatun natun sa March 17, no, Domingo ra nga adlaw, Ugyon Sheila. Kay ti kon, no, Domingo daw duro gwa ang libre sanda pa, sanda nga mga obra, no? So, duro ang gina-expectar natun nga mag-attend sa amo ra nga mga timpo. Okay, thank you very much gid, Sir Alan. Madamo gid nga salamat, Ugyon Sheila. Okay, so nabatian ang aton nga agriculture technologist, Mr. Alan Soriaza, nagikan sa aton nga Municipal Agriculture's Office. So, kadamo kita sang nahibaluan kay Sir Alan, no? Kanami lang. I would like to invite Istoryahanay, daw medyo malawig-lawig. So, I would like to invite everyone sa pagdul-ong sa aton sa pila ka impormasyon with regards sa ila nga mga programa sa may Municipal Agriculture's Office. So, pagbalik ko, o, pila naman ka mga impormasyon ang aton igadul-ong sa inyo diri sa aton lokal nga mga balita, kag subong man sa aton nga national. Kamo sa gihapon nagapamati sa Radyo Opisina, upod sa akon Ugyon Zoila Cordero, sa liwat, maayong aga.